أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. ХӀара цхьа аят вай даима дукха хьолехь хӀуъа доьшуш хенахь, хьехам беш далош хила долуш долу, кхин хӀумма а ца хилча, боккха хьехам бу-кх вайна. Хьехам беш, хьехамех пайда оьцуш верг мила ву АллахӀ Дала Ша хоуьйтуш ду-кх. Хьехамех пайда оьцуш верг а, и хьехам безаш хила волуш волу, шен дегӀех къахеташ хила волуш волу, ша мича воьдуш ву хьесап деш хила волуш волу, шена воьрза меттиг беркатниг езаш хила волуш волу стаг а хьехамех пайда оьцуш ву боху АллахӀ Дала. Царех дойла вай. Вай тахана а хьехамех хьахор ду вайна тӀееана йолу, дӀайоьдуш йолу хенца доьзна долуш долу хьал. Вайна бусулба терахьца тӀедеана керла шо ду. Шеран хьалхара бутт Мухьаррам бутт бу вайна. Вайна хиъча дика долуш, вайна хаа дезаш хила долуш долу хӀума, вай дукха хьолехь кегийчарна беррисо ишколехь доьшуш хилар бахьана долуш а, вай хӀара багарбеш болу беттанаш шер чохь а, тӀаккха шераш хӀун ду хууш хьесап лелош ду вай массарна а хаьа. Делахь бусулба динехь а беттанаш, шераш хьесап дарехь а башха хила йолуш ду. Бусулба динехь дерг муха, мичара хьадоладелла долуш ду, муха ду теша аьлла, цхьа жимма тӀоххула цунах лаьцна а вайна хаьа. Ша хенан хьокъехь Дала Къуръан чохь а: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم». АллахӀ Дала стигланаш, латтанаш кхуллу заман чохь АллахӀ Дала Ша низам дӀахӀоттош хенахь, Къуръан чохь билгал а дина, шер чохь 12 бутт бу хьуна боху Дала. Иза Делан низамехь Дала дӀахӀоттийна хьал ду, шер чохь 12 бутт бу. Оцу 12 баттанах биъ хьурум бутт бу шуна, оцу биъ хьурум баттахь шайн догӀмашна зенаш ма делуш аьлла, хенан хьокъехь Дала Къуръан чохь билгал дина вайна. Пайхамар волу заман чохь а и беттанаш а цӀераш йохуш хӀинца вай бусулба динехь а Рамзан бутт, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, РабиӀул-Аввал, РабиӀу-Сани, ШаӀбан, Раджаб, вай и беттанаш дерриге цӀераш лелош хилла цара. И беттанаш лелош хилла, и цӀераш хилла. Беттанаш и календарь бусулба динехь а цара оцуьнца царна ахькамашкахь а бусулба динехь а беттан календарь царна хьадогӀуш ду. Вай лелош ерг а кхин календарь ю, григорианский календарь олу, солнечный календарь олу, а вай бусулба дин царна беттан царна йогӀуш ю. Иза вай лелош йолу календарел 10 де кӀеззиг ю, 11 де кӀеззиг ю иза, шер чохь а. Цундела вай тидам бо мархи бутт, вай массеран парз болу дера хьалха вац, ци тӀехь вайна самукъа хуьлу, хӀора шарахь а мархи бутт жима башха хила хуьлуш хуьлу. ХӀунда аьлча 10 де, 11 де тӀехьа йогӀуш ю иза. 33 шер чохь а го тосуш бу вай мархи баттахь. Вай бусулба динехь долу ахкамаш закат даларехь хилийла, гӀурба ярехь хилийла, зуда маре ягӀар магар ца магар хьокъехь дерг хилийла, массо а хӀумаш ахкамаш бусулба календарь царна лелаш ду вайн шариӀатехь. Аса бусулба хенаш царна. Цундела хаа дезаш хуьлу, нагахь санна цхьа 10 де, 5 де, 20 де башха хила йолуш хуьлу хӀумаш хьукмашкахь далахь а, иза вай хӀинца лелош йолу календарь царна догӀуш ду, я бусулба царна догӀуш ду, и хьесап муьлххачунна дина ца дина хаа дезаш хуьлу. Вайна цундела само еш билгал до вай. Календарь бусулба динехь а тӀетовжуш ерг, хьукам деш ерг лунный календарь ю цхьаъ. ШозлагӀниг пайхамар волу заман чохь цара хӀокху шо аьлла билгал деш ца хилла. Абу Бакр заман чохь ца хилла. Ӏумар паччахь волу заман чохь дӀадоладелла иза. Цуьнан шен дийцар ду деха. Коьртаниг Ӏумар волу заман чохь Ӏумарша гула а бина, дагах а ваьлла цара царна массерий санна, кхечерий санна, римлянаший санна, персаший санна, вай цхьа шо хила деза, хӀокху шарахь, 10 шарахь бохуш долу хӀума хила деза аьлла, уьш дагабовлар хилла. Цара оцу заман чохь а цхьа даккхий эгна хила долуш долу хӀумашна тӀе а дузий, лоруш хилла хӀума. Масалан, пайхамар дуьнен чу валар фийла шо олий. Фийла шо хьажий цӀа догӀу Абрам олуш волу паччахь веана волу хан ю, слонаш далош. И слонна, и пийла Ӏарбошна гина хьайба ца хилла иза, иштта цецбовлу хӀума хилла иза. Оцу хенахь и пийлаш бохуш, и пийлаш шо, и пийлаш шо олий, цара и пийлаш шарел хьалха, и пийлаш шарел тӀаьхьа бохуш, иштта хьесапаш деш лелош хилла цара. ТӀаккха Ӏумар волу заман чохь а кхечара лелош а, христианаш бу бохучара, кхечара лелош хьесапаш долу дера, уьш дагах а бовла, мича дийр дуьйна дӀа бусулба динехь терхьа леладо вай аьлча, Пайхамар дуьнен чу ваьллачу хенахь лело деза, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар дӀакхелхинчу хенахь лело деза, Къуръан доьссинчу хенахь лело деза бохуш, шайн ховшийн хетарш, дагабовларш хилла, сацам хӀижрат дар тӀе хилла. ХӀижрат динчу дуьйна дӀа дагардар долур ду вай бусалба динехь долуш долу терхь аьлла. ХӀижрат дечу заман чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 43 шо долуш ву. 43 шо долуш ву хӀижрат дечу заман чохь. Оцу хенахь дуьйна дӀа дагардеш ду бусалба дин царна долуш долу терхь. И терхь цара билгал дечу хенахь, вайна иза лелош волу календарь царна 622 год дара олий билгалдеш ду иза. Оцу хенахь дӀадоладелла билгалдар. ХӀинца вай бусалба дин терхь царна тахана вайна тӀедеаниг 1446-гӀа шо ду. 1446-гӀа шо доладелла вайна. Шо доладалар оцу хенахь дуьйна дӀа хьесап деш хьадогӀуш ду, хӀижрат динчу дуьйна дӀа. Цундела хӀижри календарь олу цунах. Цул тӀаьхьа шеран хьалхара бутт, шеран тӀаьхьара бутт, вайн декабрь, январь санна, муьлханиг хуьлу аьлла дагабойла уьш, дагабойлуш цара хьаж дехкаш болу бутт, Зулхьиджа олуш болу, хӀинца вай чекхбаьлла хилла болуш болу бутт, иза хӀокху дуьнен тӀера йиъ маьӀӀера адам дерриге хьажцӀахь гуллой, дерриге цхьатерра Деле хьаста а белла, Дала мукъалахь, Дала къинах цӀанбина, гечдина, цӀена шен некъа, цӀена тӀе боьрзуш йолу бутт бу и бутт. И бутт чаккхе а йолуш, цуьнан тӀебогӀуш бен керла бутт болуш хоржур ду вай аьлла, цара иштта сацам бина оцу хенахь дуьйна дӀа Мухьаррам бутт, шеран хьалхара бутт болуш, шо дагардар хӀижрат дийр дуьйна дӀа а долуш, вай календарь хьайогӀуш ю. Цхьаъ и ду вайна хаьа дика долуш, хаа дезаш долуш долу хӀума. Цул тӀаьхьа вайна хиъча дика долуш долу хӀума хӀун ду? ХӀара шо доладелча, Мухьаррам бутт болабелча, ша хӀара Мухьаррам бутт хӀун бу? ХӀара Мухьаррам бутт хӀинца вай далийна долу Къуръан аятехьа, Дала Къуръан чохьа хьурум болуш болу биъ бутт бу, оцу биънах цхьаъ бу хӀара Мухьаррам. ХӀокху бетташкахьа къадарехь дукха кхета олуш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, къадарехь даима ма ву юхакхета везаш. ХӀунда амма хӀокху беа баттахьа къадара ша кепара хуьлуш ду боху кхечу баттахьчул а. Цундела къаьсттина хӀокху Къуръан аятехь АллахӀ Дала а: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», оцу хьурум бетташкахьа шайн догӀмашна зе ма делаш аьлла, Дала Къуръан чохь билгалдина а ду. Царах цхьа бутт бу хӀара Мухьаррам. Кхин хӀокху Мухьаррам баттехь вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Марханаш кхабарехьа, парз мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, гӀоле йолуш йолу хан а марха кхабарна «шахруллахи» аьлла цӀе тоьхна хӀокху бетта Мухьаррам бутт. ХӀокху «шахруллахил мухьаррам» бу шуна аьлла. Делан бутт Мухьаррам аьлла. ХӀокху Мухьаррам баттехь марханаш кхабара сутара хила лууш хила волуш волу стагана гӀоле ю аьлла билгалдина. Ӏеламнаха боху, парз мархи бутт парз даллалц а хӀара чӀогӀа тӀелаьцна цара лелош хилла Ӏашура денахь марха кхобуш, хӀокху Мухьаррам баттахь, хӀинца вай хьахор ду иза. Мархи бутт тӀебеанчу, парз дина тӀедиллинчул тӀаьхьа тӀаккха цуьнан хьукам дайдина. Иштта хӀокху Мухьаррам баттахьа вайна хаьа дика долу и Ӏашура олуш долу де ду. И Ӏашура олуш долу де хӀун де ду иза? Цуьнан цӀе шен 10-гӀа бохург ду, Ӏашура Ӏарби маттахь десятый бохург, 10-гӀа бохург ду. Иза дагардарехьа хӀара Мухьаррам бутт болабелча, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ бохуш дагардарехьа 10-гӀа де ду иза. Оцу 10-гӀа денахьа марха кхабар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла. Муха дӀадоладелла хилла? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Мединате хӀижрате кхелха ваханчу хенахьа, оцу Мединатехьа, оцу бухахь болуш болу жуьгтий, оцу Ӏашура денахь марханаш кхобуш байна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар хаьттина, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀун ду аша деш дерг, шу бераш ара а довлуш, оьрсийн маттахь праздник, куц дӀахӀоттош хилла цаьрца Ӏашура денахь. ХӀара хӀун де ду? ХӀара хӀунда лелош ду аша? Аьлла, Пайхамар шега хаьттича, а жуьгташа жоп делла: и Ӏашура де сийлахь хилла долуш долу де ду иза. Дала а Бану Исраилш Муса ФирӀавн зуламех, ФирӀавнех кӀелхьарбаьккхина долуш долу де ду иза аьлла. И истори вайн массарна а хезна ю, тӀаккха Египтехьа жуьгтий Ӏаш болчу заман чохьа ФирӀавнеха Муса пайхамар шен къам эцна ведда волчу хенахьа, хӀорда бекъа а белла, чухула уьш чекхбевлла, Дала и муӀжизат царна хӀотта а деш хилла долуш долу, и де оцу денахь хилла аьлла, цара марха кхобуш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أنا أحق بموسى منكم», ша шул сов тӀех хьакъ волуш ву Муса царна долуш долу хӀуманца аьлла, «فصامه وأمر بصيامه», ша марха кхаба а кхобуш, марха кхаба аьлла омар а дина, марха кхобуш хилла цара. Оцу Ӏашура а денахь марха кхобуш хилла цара. Юха и марханаш цара кхобучу денашкахь хан дӀайоьду, зама дӀайоьдучу хенахьа, тӀаьхьо тӀаьххьара пайхамар дӀакхалхий хилла волуш волу шер чохь нисделла-кх иза. Пайхамара Цхьана сахьабичо тӀе а веана хаьттина: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, хьо шайга даима керстанаха, жуьгташа деш хила долуш долу Ӏибадатех долуш долу хӀума даима хилпало е олуш ма вара хьо шайга даима, и Ӏашура де цара кхобу марха, и Ӏашура де вай кхобу», аьлла, пайхамарга сахьабичо хаьттина заман чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا يوم التاسع». Нала мукъалахь, тӀедогӀу шаре вай довлахь, тӀедогӀу шара, ТасуӀа, иссолгӀа де кхобур ду вай, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь иза тӀедогӀу шаре пайхамар ца ваьлла боху. ДӀакхалхар хилла цуьнан. Ай, цхьа шо хьалха герга нисделла-кх хӀинца хӀара алар, сахьабичо тӀе а веана цуьнга. Оцу хенахь дуьйна дахьа, вайна а Ӏашура денахь марха кхобуш суннат долуш, пайхамар шен хьокъехь: «صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله». Ша дог догӀу аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏашура денахь, цхьана денахь марха кхаьбча, цул хьалхара дӀадахана долу цхьана шеран къинош Дала гечдаре дог догӀу ша аьлла пайхамар. Шеран къинош. Ӏарафат де дара вай, шина шеран къинош гечдеш. ХӀара Ӏашура де ду вай, пайхамара цхьана шеран къинош гечдеш аьлла. Оцу хенахь дуьйна дахьа, хьурмат а деш, марха лаца а лоцуш хьадогӀуш ду вайна и Ӏашура де. И Ӏашура де хӀинца вайна хьадогӀуш долу вай хьесапашца вторникехь нислуш ду. Вторникехь Ӏашура де ду, понедельникехь ТасуӀа олуш долу цуьнан хьалхара де ду. И ши де цӀе тоьхна де ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхабар хьокъехь хӀокху мухьаррам баттахь. Вуьшта вайна массарна даима муьлххачу хенахь марха кхабар хьокъехь долуш долу хьукам вайна массарна довза дезаш ду. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «صيام ثلاثة أيام من كل شهر صيام الدهر», аьлла. ХӀора баттахь кхаа денахь марха кхабар шеран марханаш кхабар санна ду шуна аьлла. И вайна даима хьехамаш беш дуьйцуш ду, вайна хууш хила дезаш ду. ХӀора баттахь кхаа денахь бен марха ца кхобуш стаг хьаван карах долуш валахь, цуьнан тептаршкахь шеран марханаш кхобуш ву хьанехь дӀаязвур долуш ду цуьнан. Цундела оцу хьукман кӀел вахар хир ду, ТасуӀа а кхобур ду цо, Ӏашура а кхобур ду цо, кхин цхьаъ шена тӀетоха лахара барам, кхин цхьаъ шена тӀе а тоьхна. Я тӀаьхье хьалхе кхобийла цо кхуьий, я шиъ цхьаьна кхаба а кхаба, юха оршот, еарий нисъялийтина кхобийла цо иза. Бен дац, ну, кхо марха карах далахь нисделча дика ду кхо баттахь, уггар лахара барамехь. Иштта вайна хаа дезаш, вайна хиъча дика а долуш хьал ду бусалба динехь хӀокху мухьаррам беттаца доьзна хила долуш долуш. АллахӀ Дала а хӀара тӀедеана хила долуш долуш вайн беркате дойла, хӀокху мухьаррам баттахь хьурмат дечарех дойла, марханаш кхабарехь сов долчарех дойла, вуьшта даима цхьа хан-зама хьийзалуш заман чохь тӀедогӀуш дерг шо хилийла, тӀедогӀуш дерг бутт хилийла, башха хила а яц. Вовшийн дӀадахана шен ци гониг дерг дӀа а доьдуш, тӀедогӀуш шарца Дала декъал дойла алар мегаш Ӏеламнах, цунах цхьа а галдала хӀума дац. Бутт тӀебогӀуш ала мегаш, баттахь цхьа а галдала хӀума дац. Де тӀедогӀуш мегаш, дийнахь ала цхьа а галдала хӀума дац. Иза вай вовшийн олуш долу лаамаш бу уьш. Уьш цхьа а галдала хӀума дац. Вай дича дика дерг хӀун ду? Оцу шерца, оцу беттаца, оцу кӀирица, оцу денахь хьесап дар шен дегӀана Ӏибадатана. ХӀокху шарчохь хӀоккхул хӀума до хьожур ву-кх со аьлла, цхьа диканиг шена оьрсийн маттахь аьлча план хӀоттаяр. Баттахь хӀоккхул хӀума до хьожур ву-кх со, хӀоккхул жуз деша хьожур ву-кх со, Къуръан деша хьожур ву-кх со. КӀирнах хӀоккхул аьлла, и хан-зама вайна цхьана Ӏибадатехь соввала гӀерташ шена цхьа хьесап хӀоттадан, леладан чӀогӀа аьтто болуш хьал ду иза. Дала оцу даима оцу хенехь беркат а оьцуш, пайда а оьцуш, вайн пайден агӀо и хан дӀайоьдучарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.